A mi oedd Iwan yn un da iawn am sgwennu cardiau post adra. Mae fi'na hefyd, fel gŵr a thad cyfrifol, yn gwneud yr un peth, sgwennu cardiau post o bob un wlad ar y daith. Mi gyrhaeddodd pob un o'r cardiau post hynny, heblaw am y cardiau post sgwennwyd yn Paraguay. A mi oedd yn wir bod Paraguay, oedd y drefn wleidyddol wedi newid ym Paraguay. Newid. Cyn hynny, oedd hi'n wlad gaiedig iawn. A doedd nhw ddim yn licio i bobl sgwennu at bobl mewn gwledydd eraill, na dim byd felly. Ond mi oedd y wlad wedi i hagor. Ac eto gyd, oedd yr hen drefn heb newid yn llwyr. A mi oedd hi'n amhosib prynu stampiau, er enghraifft. Ond sawaith, mi sgwennwyd cardiau, mi gafwyd hyd i stampiau. Mi bostiwyd y cardiau. Wel, oedd Iwan cyrhaeddon nhw ddim. Oedd Iwan a fi un prawn mewn tu tafarn. Oedd hi'n boeth, oedd hi'n grasboeth yna. Yn yfad cwrw oer. A dyma na ddyn ato ni, at y bwrdd. Gweld bod ni'n dwad o wlad arall. Ac yn dweud, I am postman. Da iawn chi, da iawn. You no believe, eh? You no believe. I am postman. Da ni'n coelio chi, you no believe. A mi oedd honno, o'r golwg, a mi ddoth yn ei ôl wedyn, efo cap am ei ben, efo logo, post Paraguay arno fo. I am postman. Da ni'n dall hynny, da iawn chi, da chi'n postman. You no believe, eh? You no believe, I am postman. Mi oedd o'r golwg yr ail dro. A mi ddoth yn ei ôl ym mhen i'r ahwyr. Efo Christmas, efo jacket, post Paraguay, cap, logo post Paraguay, jacket, logo post Paraguay. I am postman. I am postman! Da ni'n gwybod, you no believe, you no believe! Mi all o'r golwg y trydydd tro, a mi ddoth yn ei ôl, efo sach fawr drom ar ei ysgwydd. A mi ddodd at y bwrdd, a mi gododd y sach fel hyn, a gwrllwn cynnwys y sach yn un rhyd yr fawr o barseli a llythyrau a cardiau post. A hi'n un hel fel ewyn am yn saed ni. A dyna pam nad oes ar un cardyn wedi cyrraedd Cymru.